inan-feton, maun-alin, sarani-lolon sira hotu, iha rai-laran no iha rai-liur. Hamutuk fali ho ha'u ita-boot sira-nia belun, Padre Abito Brites, iha programa Haburas Vida Espirituál ba edisaun 280, iha kanál GMN TV no Rádiu Nasionál, FM 101.1 megahertz. Maun-alin, inan-feton sira hotu, dezeja loron ksolok ba ita-boot sira hotu, nakonu ho grasa Maromak nian, iha biban kmanek ida-ne'e. Tema prinsipál ne'ebé ha'u hakarak aprezenta ba ita-boot sira iha loron foun ida ohin, mak kiak iha isin, riku iha espíritu. Belun doben sira hotu, ita ema iha elementu rua ne'ebé importante iha ita-nia an. Elementu ida moris hanesan ema riku, elementu ida moris hanesan ema kiak. Dala wa'in ou ida-ne'e bele akontese iha ita-nia an. Ita bele riku iha materiál, bele mós ita riku iha espirituál. Ita bele kiak iha espirituál, bele mós ita kiak iha materiál. Maibé buat hirak-ne'e atu kompleta iha ita-nia moris mak ida-ne'e. Maske kiak iha materiál bá, pelumenus riku netik iha klamar. Katak, hakbesik an ba Maromak, ho ita-nia simplisidade tomak, ho ita-nia haraik an tomak, ho buat ne'ebé ita iha, iha ita-nia moris. Ohin, Jesus haree ita sira-ne'e mesak neon namlelek, neon nakraik. Jesus Kristu konvida ita ho liafuan ida-ne'e: imi haksolok bá. Bele haree iha Evanjellu São Mateus kapítulu 5, versíkulu 1 to'o 12. Maluk doben sira hotu, ita hirak-ne'e mesak neon susar, neon triste, neon muron, ka moris laran la hakmatek. No ita ida-idak preokupa hela hanoin ba ita-nia an. Loron aban sei sai oinsá iha ha'u-nia moris, ema ida hanesan ha'u. Maluk doben sira hotu, ouvintes telespetadores, iha rai-laran no iha rai-liur. Husi situasaun hirak ne'ebé ita hasoru, ha'u foti realidade badak oan ida atu ita haree hamutuk iha ita-nia moris loroloron. Liuliu iha loron foun ida ohin. Nu'udar ita hotu hatene, ita sente, ita rona, ita koko, haree ho ita-nia matan rasik. Loron 4 fulan Abríl, nu'udar loron ida ne'ebé marka istória nakukun iha ita timoroan sira-nia matan. Liuliu ba inundasoens ne'ebé afeta ba ita-nia rain iha fulan hirak liubá. Ema hotu-hotu lakon esperansa tutur liman ba ulun atu bele buka ksolok, atu bele buka neon hakmatek, atu bele buka fatin seguru iha ida-idak ninia an. Nakukun ida-ne'e hafalun ita husi ita-nia moris. Dezastre naturais, ue-merak, mai hafalun no habokon ita-nia ibun, no hafo'er ita-nia uma laran. Jesus Kristu mai dehan: imi haksolok bá. Belun doben sira, husi konsekuénsia ida-ne'e, família liu ema na'in 10 lakon vida. Ema rihun ba rihun evakua ba fatin. La'ós ida-ne'e de'it, pandemia mundiál mai konsege haknauk ita-nia belun sira lakon iha ita-nia moris. Na'in 10 resin lakon iha ita-nia vida, lakon iha ita-nia sorin, ema hirak ne'ebé ita hadomi. Ema rihun ba rihun iha ita-nia rain afeta mós ba moras ida-ne'e, pandemia ida-ne'e. Jesus Kristu mai dehan: haksolok ho reko imi. Lalika neon taridu, lalika neon triste, moris ida hanesan ne'e. São Mateus lori ita atu hakbesik an ba iha ksolok Jesus Kristu nian. Husi ida-ne'e ohin ita bele rona liafuan haksolok dala 10 iha testu Evanjellu São Mateus nian. Liuliu iha kapítulu 5 versíkulu 1 to'o 12, liafuan haksolok mosu dala 10 iha ne'ebá. Ho nune'e, ho liafuan hirak-ne'e atu lori ita la'o ba iha Maromak ninia ksolok. La'ós ida-ne'e de'it, maibé hakarak konvida ita atu hola parte iha ksolok Maromak nian. Terus hamutuk iha Jesus Kristu ninia terus atu bele hetan ksolok ida-ne'e nakonu naresin. Liafuan ksolok ida-ne'e, testu ne'e, lori ita atu besik liután hodi dehan: Ksolok ba sira ne'ebé kiak iha laran, basá reinu lalehan sira-nian. Belun doben sira, maski sira kiak iha isin mundu nian, maibé sira riku iha Maromak ninia domin. Tanba ne'e, ksolok ba sira ne'ebé tanis, basá sira sei hakmaan iha sira-ninia moris. Maromak sei hamaran sira-nia matan-been iha mundu ida-ne'e, no mós mundu ida ne'ebé Maromak prepara ba sira. Ksolok ba sira ne'ebé haraik an, basá sira sei simu rai hanesan liman-rohan. Maromak prepara lalehan mai ita nu'udar rai ida ne'ebé la iha tan ema atu hadau malu. Rai sira mundu nian halo ita hadau malu, oho malu, maun-alin, famílias, parentes, haketak an malu, mai to'o iha tribunál. Maibé Maromak prepara fatin ida ba ita, importante ita haksolok. Ita bele triste iha mundu, maibé ita haksolok iha lalehan. Iha lalehan, Maromak prepara ba ita gratuita, ita sei la sosa ho ita-ninia sentavus ida. Jesus Kristu dehan, ksolok ba sira ne'ebé hamlaha no hamrook ba justisa, basá sira sei bosu. Belun doben sira, ukun-na'in mundu nian halo ema hamlaha no hamrook ba justisa. Maromak sei halo ema hotu bosu. Sei tesi lia-loos justisa ba ema hotu-hotu. La haree ba riku, la haree ba kiak. Maske kiak iha isin, maibé riku iha espíritu. Ema laran-luak sira sei hatene fó tulun ba ita-nia maluk sira. Realidade ne'ebé hatudu ona iha ita-nia rain, iha situasoens kalamidade, iha pandemia mundiál. Ita hotu triste, maibé Jesus Kristu dehan haksolok. Tanba iha liman-rohan seluk ne'ebé sei tulun ita husi sira-nia domin ne'ebé natoon. Realidade hatudu, ita-nia oan, belun, parente sira iha nasoens, iha nasaun sira iha rai-liur, Austrália, Inglaterra, Koreia. Hosi sira-nia domin ne'ebé simples, fuan ne'ebé kle'an, sira tulun nafatin ita ho sira-nia liman-rohan. Tanba ne'e, ksolok ba sira ne'ebé triste, ksolok ba sira ne'ebé tanis. Tanba iha seluk ne'ebé sei tulun ita iha ita-nia moris loroloron. Ema laran-luak sira-ne'e, sira-nia domin ba ita la konta ho buat ne'ebé sira fó. Sira-nia domin ba ita husu atu ita reza ba sira. Tanba ne'e Jesus Kristu dehan, imi haksolok bá. Ksolok ba sira ne'ebé laran moos. Ema laran moos mak ukun ho justu, ema laran moos mak ukun ho ninia domin tomak. Tanba ne'e, ema laran moos sira kuandu ukun, sentavus ida mós la lakon. Sentavus ida sai husi fatin ida ba to'o iha fatin remotas. Ema laran moos sira ukun la haknauk. Ema laran moos sira ukun la inventa. Ema laran moos sira ukun la halo sofre, la fó terus ba ninia emar sira. Ne'e kontestu Jesus Kristu dehan, imi hirak ne'ebé laran moos haksolok bá. Basá sira sei haree Maromak ho sira-nia matan rasik. Ksolok ba sira ne'ebé buka dame, tanba hirak ne'e buka atu tulun povu. Hirak ne'e luta ba direitu ki'ikoan sira-nian, luta ba direitu dignidade umana nian. Tanba ne'e Jesus Kristu fó laran metin ba sira hotu. Basá ema sei bolu sira Maromak oan. Ksolok ba sira ne'ebé ema fó terus. Ema hirak terus ne'e hakarak atu kmaan. Tan buka justisa, basá reinu lalehan sira-nian. Ksolok ba imi, tan ha'u ema hateten aat imi. Imi sei haksolok. Tanba ne'e, imi haksolok bá. Iha tempu sira hanesan ne'e, situasoens ne'ebé halo ita la hakmatek, susar atu la'o ba munisípiu, iha fatin ne'ebé ita mehi atu bá, maibé haksolok nafatin iha ita-nia an. Katak tempu sei to'o, ita sei la'o to'o iha ita-nia mehi, fatin ne'ebé ita hakarak. Hanesan São Paulo dehan ba ema Korintu sira, Maromak ne'e mak ksolok na'in loloos. 2 Korintu 1, kapítulu 1 ba to'o iha 2 Korintu kapítulu 1, versíkulu 1 ba to'o iha 7. Imi haksolok bá. Haksolok ida-ne'e mak domin ida ne'ebé profunda iha ita-nia moris iha Jesus Kristu. Tan ne'e, liuhusi Jesus Kristu ninia terus, mate no moris hi'as, atu ema hotu bele haksolok. Konvida ita atu haksolok iha situasoens ne'ebé ita hasoru. Mezmu todan, mezmu susar, maibé loron ida sei hotu. Kalan nia sei nakfilak ba roman. No roman loron ida nia sei nakfilak ba kalan. Mensajen ba ita iha loron kmanek, loron ksolok, loron foun ida ohin mak ida-ne'e. Keta haluha, esperansa mak imi-nia sakrifísiu atu tulun malu. Amen.